Wilmy, abre la pega. Hola. Wilmy, pero saluda. Saluda, Wilmy. Hola. Mi nombre es. Hola, mi nombre es Wilmarieli. Create Suárez. Voy a hacer slime de diferentes colores. Necesitamos los siguientes materiales. Necesitamos los siguientes materiales. Un plato, Un plato, una cuchara, una pega Y el activador. y el activador. los materiales Los materiales los conseguimos los conseguimos en Office Depot. en los artículos. Espero que los puedas conseguir. Espero que lo pueda conseguir. Abre el pote mejor, Wilmarieli. Ya, Wilmarieli, para que eche los otros colores. No, no. De Mercy. Mercy. Rosita. Ahora vamos con el color azul. Las pegas ya tienen brillo incluido. Y ahora vamos con el color. ¿Cuál color es ese? Violeta. Ponemos los tres colores juntos. Ponemos los tres colores juntos. Y ahora, qué es lo próximo que le vas a echar? El activador. El activador. Se llama Magical Liquid. ¿Ves? Líquido mágico. Es un poquito. Sí. Yo lo he hecho, que no se te vaya la mano. Ah, Dame la tapita. Pon la boca arriba, la tapita. Para echarle en la tapita. Voy a echarlo en la tapita. ah. Menos, espérate. Hombre. Ahora, Wilmy. Ajá. Ahora, ¿qué vas a hacer? Lo medio. ¿Cómo está quedando, Wilmarieli? Bien bello. Bello. Sí. ¿Cómo queda? Espectacular. ¿Y qué hay que hacer para que saque el slime? Maquillarlo. Coger la pega y sacamos la tapita y le echamos un poquito de pega y después abrir la tapita del activador y la ponen boca abajo y después le echamos un poquito
y lo pone aquí encima de la pega y después lo mezcla. Y después lo masa con las manos y ya está. Y tenemos un... El slime. Sigue, sigue. Sí. Sí. Para que las personas vean que el slime sale 100% real. 100% Que no es mentira. que no es mentira. ¿Verdad? Sí, ¿Es mentira o es verdad, Wilmy? ¿El slime sale? sí, es verdad. Y no es mentira. Porque nosotros somos cristianos. Y los cristianos no mienten. ¿Y qué tú le dices a los niñitos de Dios? Dile un mensaje de Dios a los niñitos. Ah. ¿Qué? Dile un mensaje. Pero, ¿cuál? Que Dios les bendiga.